Mille järgi need väärtus 13 500 ja need võeti? No, te teate, et on olemas maksimum, on see 27 000 midagi. See väärtus jääb ikka paika, see 27, ma ei tea kõige mäleta, mis see maksimum väärtus on. Et see maksimum on 27 648, siis see ütlete, et see on näiteks 17 volti ja nüüd see vahemik jagate 17-ga ja saate siis mingisuguse nagu sammu. Et nagu selle töö puhul on nagu lihtne, et panete 2 ja 4, on suku hea ilus arv, aga seal puhul te ei saa panna 2 ja 4, te peate panema mingi, ma ei tea, 6000 ja 10000 ja mis iganes. Et põhimõtteliselt võtate paperi ette ja kirjutate, et 27 000 on 17 volti, 0 volti on 0 volti, 6000 on seal mingi muu väärtus ja nii edasi. Et lihtsalt nagu määrata ära, mis väärtus vastab, mis voldile. Et seda teise variandi puhul on võib-olla see hea, et kui teil see scale X ja norm X nagu käituvad halvasti. Näete, siin on see IV66 pandud see type unit in T ja seal oli see, kui ma vaatan, ma ka ise mäleta, seal oli see lihtsalt int. Mõnikord on see, et ta automaatselt määrab selle tüübi mitte selleks, vaid jätab mingi word ja igasuguseid. Et seal on mingi 6-7-8 erinevat tüüpi. Et ma olen tähele pannud, et mõnikord on, kui te teete selle normiksi ja skeeliksi, hakkate keerama ja siis ta nagu programmis näitab, et ta nagu teeks midagi, aga samas need väärtused, mis siit nagu välja tulevad, nad on kas nagu kas üli väiksed või üli suured või lihtsalt mingi imelikud. Nad ei ole sellised nagu ilusad, ümmargused numbrid. Siis mõnikord tasub vaadata seda taipi, sest võib-olla see läks käest ära. Kui see on korras, siis võib-olla mingi muu asi. Ta mõnikord käitub lihtsalt halvasti. Nii, veel häid küsimusi. Võime homme katsetada, kui tahate seda teist varianti.